Hello sopi, hiche INM video a nahung lut kit jeh in nachunga kipa thu kahin sei ahi. Tuni jong video nomtah khat, thusim tahtah hung kitho, 2020 kum a hung ki release Home Sweet Home kiti movie chu recap nabol kit u hitin. Hiche hin bol masang uvin question kaga bol doh, thudoh khat kaga nei nom chu hi ahile, Christian nahung hitan, ahinla Christian ho lah jeng a jat chom cheh kium em? Bolthu Christian nahi ham, ahilouva le seithu Christian nahi ham, ahilouleh Christian tahtah nahi ham, ahilouva le loi le pai jeh a Christian nahi ham? Jat chom cheh um uvin ahi. Hiche hi mihem in eiseipeh lou vangin nang le kei kihet soh kei ahi. Hiche toh kisai in tuni nungah khat hin gollhang khat adeichat man a, Christian lhem a, Christian a kisem thu a achaichaina Christian dihtah hung hi. Hiche video chu ihin sei diu ahi. Hijeh chun akah lah a iti hung hi a, chuteng le iti hung um ham ti na miss louna dingin apatna apat a achaina gei hoitah a hin ngai dingin temna kahin nei ahi. Thu tampi seilouvin video chu recap hin bol pan tau hite. A video hung kipat pat chun Victoria kiti nungah hoitah nu chu hung kimun ahi. Amanu hi anu le apa kinah jeh in api lhamasa jep ma chun athi ahitan, ahinla apite alangin ahungin, hiche chun pahcha ajoh in ahi. Hitia pahcha ajoh laitah hin a inkeng nu tehsepi chu ahungin, jan nilhah a napotdoh chu ipi ti nam tin adongin ahi. Aumdan hi, jan nilhah a chu Ron kiti gollhang pa hi toh nungah nu hi Victoria hin dating ana che lhon dan ahi. Victoria in aseiyin, kahethei e, nop ham nop lou ham, ajeh chu dating kache vangin hichepa hi toh kakichen ding ham ahilouva ahile, hichepa hi kei a ding mong mong ham ti kahethei poi, atin ahi. Hitia asei phat un tehsepi in adonbut in, adihtah mong mong ahung teng le hiti tobang chun nalungboi taponte. Adihtah mong mong ahung teng ahile nalungthim a nahet pai jeng ding, nalunga nakigel lhah pai jeng ding ahi, atipeh in ahi. Hitia chomkhat akihou jou lhon in tehsepi in jong kimuto kit nate atin ama jong in lama ache tan ahi. Aban kit scene a chun igollhang pau mel hoitah Jason kitipa chu kala konin box khat ahin kichoi doh in, ahin kichoi doh a ahung potdoh akimun ahi. Chu Jason kitipa hi amaho church a voluntary work a dinga mi kihol lah a chu ama jong pan ahung lah ahi. Hitia hin pastor pa toh kimuto in ama a dinga apatna pen ahi, pastor pa atilkhou in ahi. Pastor pan cha apen ahile Jason vang chu tui asa hih beh jengin ahi. Hitia aum laitah chun aloipa ahung vahlun in aloipa in ama chu ahung puidoh tan ahi. Aban kit scene a chun Victoria anatohna muna ahung kimun ahi. Hitia hin aloinu Shelby in jong tehsepi in adoh ngai mama, adoh damang ngai mama in, jan nilhah nao na dating lhon itobang nam tin adong kit in ahi. Victoria in jong asei ngai bangin, kahethei e, ajeh chu kahina lhon, Ron kitipa toh kahina lhon akibang pon ahi. Ama hi society lah a thanom lou ahin, ahinla kei vang mi lah a society lah in kathanom lheh jenge, atin ahi. Chuphat chun Shelby in jong aseiyin, hiti chu ahi a le kihol a nung lhah in, hiche church a hung jaovin, kiloikhomna lah a hung jaovin, ti chu le society a mi tampi toh nakihet ding ahi, tin Victoria koma chun Shelby in aseipeh tan ahi. Hitia amani akihou lai lhon pettah chun jan nilhah a dating achepi pa in aseisei pau Ron kiti gollhang pa chu restaurant a chun ahung vahlut tan ahi. Aman jong pahchalom hoitah ahin choi chu Victoria khut a apelut tan ahi. Aman aseiyin Victoria koma, chomkhat iga kihou thei ding ham tin asei tan ahi. Victoria in jong ahile, tia kihou ding nati ahi a le, table a khun natouvin kahung ding ahi, atin ahi. Hiti chun amani jong table a chun akihou lhon in, Ron in Victoria koma, ka function, ka manager pa uvin function man ding tin ahi, hichea chu neihin kilhonpi thei ding ham tin adong tan ahi. Victoria in jong ahile, iti ding ham, ajeh chu sam hi ipi ham khat kakilo nom e, atin ahi. Ron in jong aseiyin Saturday, 3 weeks later Saturday atipeh tan ahi. Ahile tin amani jong akinopto lhon in Ron jong ana kiledoh kit tan ahi. Ron potdoh doh chun Jason toh aloipa jong restaurant a chun ahung vahlut lhon tan ahi. Tumasang jep ma chu aumdan hi Shelby toh Jason loipa hi ana kicheng lhon ahi. Akichen lhonna a ana lhat theilou in achun Jason in Shelby koma chun ngaidam akithum in ahi. Thusim anop dan ahung kipan tan ahi. Hichea hin Victoria in Jason amu mu phat na chun alung avai lou jenge, aluchang a asi akipei jeng tan ahi. Chutin kihoupi tei ding tin Jason chu adonbut le, adonbut le ahinle, hinla Jason in don jong anei pon ahi. Hichun adonbut lou phat na chun Victoria chu lunghang tah in achen coffee agala tan ahi. Apotdoh doh lhon in Victoria in Shelby koma chun aseiyin, iti dan a Jason in itia hou ding don ding chang eidon, hou ding donbut ding chang eigot lam iti dan a, itia chu mam tin adongin ahile, Shelby in Jason kitipa hi nangma toh kitoh pon nate, nahina lhon akibang poi tin ahi. Ahinla Victoria in aseiyin, itobang hijongle nikhat niteng le kakibah lhon thotho ding, eidei thotho ding ahi, atipin adalha tan ahi. Jason teni potdoh doh chun Victoria jong polanga apotdoh in ahile notice board a Jason in notice lekha khat natah chu amu tan ahi. Amu mu chun poster chu Victoria in abotlhah in, ama jong hichea chu jao dingin akigot tan ahi. Ajeh chu amanun hi ipi kibol le Jason toh akikinai in akingamsung thei in, chuteng le akingaidoh thei ding ti pa bou hi aboipi ahitai. Chujou chun Victoria unu in Victoria koma chun, tuni kapotdoh ding ahin, hijeh chun kachate ni eiumpin atin ahile, Victoria in, tuni kaumpi theilou ding ahi, ajeh chu appointment khohtah kanei e atin ahi. Ipi appointment mong mong ham tin aunun adongin ahile, Victoria in lekha abolhah chu ahin vetsah tan ahi. Ahile aunun amu phat in, hiche hi ahile church building a ding ahi, church building a ding ahin. Hijeh chun hichea chu building skill themkhat beh nanei tei ngai e atin ahi. Chujou chun Jason in voluntary vah nga hung ho chu welcome speech lemna thu ana seiyin, achunguva kipa thu ana seiyin ahi. Hitia ama noptah a ahoulim lai pet tah chun Victoria chu kot lama ban chun gangchel in kinchel in ahung lhailut in atou tan ahi. Jason in kipa thu asei uvin Victoria chu Jason koma ahungin pachatna thu ahung seiyin ahi. Hitia pachatna thu asei jou chun Jason koma chun register athumin ama jong volunteer list ho lah a chun amin jong asonin, chuteng le a phone number jong ajihlut tan ahi. Amani hitia akihou lai lhon pet tah chun Jason loipa Chris ahung lut in, nakihou chai lhon tam tin adongin ahi. Victoria in Jason akihoupi nom nalai vang a chun phat um talou in achun alhaidoh tan ahi. Chris in Jason koma hiche Victoria hi nakichih thei jep angai e tin Jason chu ana seipeh tan ahi. Aban kit scene a chun Victoria unu jong chu office a kona ahung lhon a, achate ni chutoh akikoito chu akimun ahi. Aman jong Victoria koma kipa thu aseiyin ahi. Victoria in unu koma chun Jason umchan thu aseiyin, chuteng le alungset dan, chuteng le adei dan, angai dan ho chu abonchan asei soh kei tan ahi. Ahinla unun chuti ahile Jason thanopna, chuteng le Jason kimanchah ho themkhat beh nahetna nabol ngai e tin ahi. Hitichun Victoria in lam in achen, Google a search, Google a browse abol in, hitichun how to act like a Christian, Christian ho bang iti kium thei dem ti chu Google in ahol pan tan ahi. Chuin aman sun lhum kei in hiche chu aboipi tan, chuteng le lekha in a diary neocha chun akisutdoh in ahi. Chuin jan gei in hiche a chun ana boi tan ahi. Ajing in Victoria jong natohna mun chu ahung lhung tan ahi. Hitichun alukhuh toh hoitah in ahung kisem in, Jason in avet nom teitei na ding a chun ama ahung kisem tan ahi. Kal a kona ahung kumkum chun ama jong selfie akila pai kit ngal jeng in ahi. Hitia selfie akilah lai pet tah chun Jason in gal a kon in ahin mun ahile, alung ahang lheh jeng in ahi. Chuin ama jong hiche nupi hi natong dinga hung hilou pi hi o, atin ahi. Hitia Victoria um lai tah chun Megan kiti nu ana tohkhompi ho khat chu ahung in ahile, Victoria in jong Pathen in angailui, Pathen in phatthei naboh hen, Pakai Jesu nakithopi hen ti ho jan nilhah asimdoh sunsun chu asei in ahile Megan chu alung adong lheh jeng tan ahi. Phat chomkhat jouvin Megan ahin, chuteng le Jason, Victoria chu mun khat in aumkhom tauvin ahi. Megan toh Jason akihou lai lhon pet tah chun Victoria in jong a diary chu ave loi, ave loi jeng in ahi. Ajeh chu chuteng le hiche thucheng ho a chun kisumo khante tin by heart tho jeng in ahi. Hitia amani kihou, Megan toh Jason kihou jou chun, Megan in jong adalhan Victoria toh Jason chu aum lhon tan ahi. Victoria in jong Jason koma chun hiche building dan thu ho chu aseipeh in ahi, ahinle Jason jong akipah lheh jeng in ahi. Phat jousen Pathen in eikithopi jing jeng uvin ahi, tin ahi. Hichun Jason in jong Matthew bung 19 chang 26 chu ka favorite, ka chang deilhen pen tah ahi, tin ahile, Victoria jong asuhsah be hile chun ipi kasei ham ti khatcha hele hile chun, aman jong kei favorite pen, kadei chang pen tah chu ahi, tin ahi. Amani hitia akihou lai lhon pettah chun Victoria kingaina chu ahung lhuh in ahile, Victoria chu toljepna ana kinei jengin ajachat lut lutna chun, hichun Jason jong alhai jel in aga phong dingin ahile, ahinla Victoria in Jason chu amit sih chan vet ding jong aga pon ahi. Aumdan hi jachat tho jeng dan ahi. Hiche jou chun a insahpi teu Elena te inko chu ahung vahlut tauvin ahi. Hichun volunteer natong ho jouse jong chu ahung kikhou khom uvin ahi. Elena in jong abonchau chunga kipa thu aseiyin Pathen in phattheina boh teu hen tin, aman amaho chu phatthei aboh in ahi. Hitichun jan hin Victoria in jong Jason in Matthew bung 19 chang 26 a favorite verse ahi ti chu ipi kisei mong mong ham tin, aman jong jan in Bible aphe tan ahi. Inahet lou khat toh le Matthew bung 19 chang 26 ma chu hitin akisei in ahi. Nangho lah a vang chuti chu ahipoi, ahin koi hile, nangho lah a alen hi nom a chu nalhachauva pang ding ahi. Nang le kei jong Bible verse favorite nei tei ding ahi. Chang deilhen nei tei ding ahi. Hijeh chun nanom ahile comment box a jong nang deipa nahin tahlang thei ahi. A in gari in ahin tahset phat chun Victoria jong a u kom in achen, phat chomkhat nang koma kapansat ding ahi dan ahi tin aga sei tan ahi. Kho poi, nom nom chan chan hiche lai mana nom a napansat thei ahi ti ahi. Chun Victoria jong a room langa aga che phei in le, a u nu chate ni khat akah khat in alhep chu ajan ahi. Alhemnu chun hitin asei in ahi. Kap kap tahin, hepa hung vah ding ahitai tin ahi. Hitia Victoria in ajah doh phat chun alung adong lheh jeng in ahi. Hichun a u nu in jong aum thum chan ho jouse chu ajipa toh akikhen dan thu chu aseipeh soh kei in ahile, Victoria in jong apana lheh jeng in ahi. Hichun a u nun asei bek in ahi, hijeh a aganna thei pen a natoh na kimu ding kati ahi tin ahi. Victoria in jong kho poi, ken jong kakithopi na thei chan a kakithopi ding nahi, lungkham hih in ana tipeh tan ahi. Ajing in Jason jong hiche Victoria natohna mun restaurant a chun ahung tan ahi. Ajeh chu amanu hin, amapa hin Victoria natohna mun a amu lou phat na chu alungdong a ipi aboina um ham ti ahung vet ahi. Hitia Jason in Victoria adoh phat na chu Victoria in jong asei in, jan in lha kal khat in hiche ka in atah kha in a tuni chan gei a hitia hi ka umna lah ahi, hijeh a chu kahung thei lou ahi tin ahi. Jason jong sei be kit in, tulai tah hin aboi lheh jeng a, aleh chu volunteer jong alom lheh tan ahi tin ahi. Chutia asei jou chun ama jong Victoria hitia ama koma chun, Victoria koma chun ana kile doh kit tan ahi. Jason akile doh doh chun Victoria loi ho a inkieng ho chu ahung valut uvin ahi. Hitia ahung valut uva chun, amaho cha ti hin Victoria chu lunggel khat, plan khat anei tan ahi. Ajing in Victoria jong anatohna mun chu ahung lhung kit tan ahi. Ama ahung lhun un chun Jason akimuto pin Jason koma chun kahung kit tai tin ahi. Ahinla Jason vang chu achangseh a amu in chun alung aneo lheh jeng in ahi. Ahinla chomkhat jouvin a inkieng ho, tehsepi, tehsepu ho chu abonchauvin group in ahung tauvin ahi. Chuchun amaho jong ahung uvin natohna mun chu natoh ahin pan tauvin ahi. Na chu sun nilhum kei in ahin tong uvin ahile, gangchel in ahin chaidoh pai tauvin ahi. Hitia natoh chai phat na chun Victoria in jong Jason chu a in lam uva apuiyin, kal in a in atah kha na chu avetsah tan ahi. Ahinla Jason in, Pathen in nalungset in ajeh chu kal in hitia na in atah kha vangin nangman hoidam nalai atipeh in ahi. Amani jong tia kihou jou lhon chun Victoria in coffee nahung don thei ding ham tin, atin ahile, Jason in jong henge atin amani jong insung lang chun alut lhon tan ahi. Hitia insung lang alut lhon in ahile, Jason in in ho chu aven ahile avet nom thei lheh jeng in, thil umdan ho chu aven ahile ahoisa thei lheh jeng in ahi. Victoria in jong hiche tumasang jep a chu hiche lai mun a hi kapi in acheng ji ahi atipeh in ahi. Amani jong phat chomkhat insunga kihou jou lhon a chun ahung potdoh lhon in, polam a chun alamjot toh ahilouleh kihou toh ahin kop lhon tan ahi. Victoria in jong Jason koma chun asei in, tahsan thah kahi nalai jeh in, hinkho mandan hah lheh jeng nalai atin ahi. Jason in jong akhoh poi, kei jong hiti chu kahi. Aphat masa lai a chun hitin, keima jong Christian kahi, kana bol thu jin ahi ti. Ahinla, Pathen kahinkho ahin khel a pat ahin hiti bol thu pa chu kabol nom tapoi. Ajeh chu Pathen kahina bang banga iman ding hi kadei joh tai tin ahi. Hitia asei phat na chun Victoria chu alungthim a chun nommo asa lheh jeng in ahi. Ajeh chu ama Christian dan a um nalai, ahinla tahsanna semthahna neilou lai ahi. Hitia aum lai pet in Jason ahung in, ama chu Saturday ni le concert na dingin ahung tem tan ahi. Victoria in kipah tah in, henge kahung ding ahi, tin ahi. Hitia Jason in adalhah jou jou chun Ron a konin message ahung in Saturday ahitai, ana kigon ti message chu ana mu tan ahi. Hiti chun Victoria jong alung ahang lheh jeng in ahi, ajeh chu nikho khat hilou le ani ni a chu Saturday chu hung hi kha ahitai. Isopinu jong ani a ana nop kha tah in chun aboi in aboi lheh jeng kit tan ahi. Victoria jong concert a che dinga ahilou le meeting a fundraise a che ding ham ti chu aboi tan ahi. Hiti chun a unu koma ache in a unu chu adong kit tan ahi. A unu in aseipeh in, hiche concert a chu nache ahile Jason toh nakinai thei pen ta ding ahi, chuchu chance ahi, nalhahsah lou ding ahi, atipeh kit tan ahi. Ahile ama jong jan in, hiche Google a chun a type kit in, "How to act like a Christian" hitalou, "How to be a Christian", Christian tahtah iti kahi thei dem tin aman jong akhol kit tan ahi. Chuteng le aman leiset chunga ipi dinga kahin ham ti hi akihet nom lheh jeng tan ahi. Aman jong research abol tan ahi. Bible asim tan ahi. Hitia aman Bible asim a research abol lai tah in message ahung kit in, Jason a kona ahi, Ron a kona ahi, Saturday ni teng le kimu tei ding kakinem e tin ahin thot kit lhon tan ahi. Ajing in Jason jong hiche restaurant a chun ahung kit tan ahi. Hiche restaurant a chun ahung in Victoria in amu mu chun akingchot jeng in ahi. Ajeh chu aman ipi pen a adonbut ding ham ti chu ahet thei lou ahitai. Hitia amani akihou lai lhon pet in Ron jong ahung valut kit tan ahile, Victoria in Jason koma chu touna tou ding gangchel in asol tan ahi. Ahile Ron jong ahung lut lut in, Saturday ahitai. Ahile ipi dinga ka message nei reply lou ham? Hiche Jason jeh a hi message nei reply lou hitante o, atin ahi. Ahile Ron in asei kit in, Saturday ni teng chule nahung thei ding hinam, atin ahile, Victoria in, henge kahung thei ding ahi, ati kit tan ahi. Hichu Jason in ajah jah chun Jason chu alung ahang lheh jeng in hiche sum chu akom in adalhah in ama jong apotdoh in koma chun glass jong alelha tan ahi. Hitia ama lunghang tah a apotdoh phat in Victoria jong anung adel kit in Jason koma chun achen chai in agasei tan ahile, Jason jong alung ahang lheh jeng, hiti chu ahi dinga le ipi dinga hiche volunteer team a nahung jao ham, tin ahi. Hitia asei phat in chun Victoria jong abonchan asei soh kei tan, hitia kahung jao jong hi nang kavet nom jeh in, nang kalungset a, nang kangai jeh a, nang toh iti kinai thei ding ham ti kagel jeh a kahung jao ahi bou e, tin ahi. Hiti chun Jason jong alung ahang lheh jeng in Victoria koma kon chun ana potdoh tan ahi. Ani lhon in Jason ahin Victoria hin aboi lheh lhon jeng tan ahi tun vang. Ajing a natoh khom vang chu anom tapoi. Hiche anatoh nau a chun Jason ahin chuteng le Victoria chu mun gamla tah tah in akive to lhon tan ahi. Jan ahin Jason kiti pa jong hi umdan hi mi khat toh ana kingai ahin, hiche Rachel toh ana kikhen ahitan. Ahinla amanu hin ahung, Jason koma ahung kit in agel thei ding ahile kitha ngai kit ding ahung tin ahi. Hitia ahung sei kit phat na chun Jason chu alung aboi tan ahi. Rachel in asei in, hin gel thei kit ding ahile tin a room number jong chu ape tan ahi. Ahinla Rachel in hitia ahin nailut kit chu Jason chun alangkhat a Victoria jong agel kit in ahinla alung aboi lheh jeng tan ahi. Saturday chu ahung lhung tan ahi. Victoria jong hoitah in avon hoi peh na chun akisem tan, ama jong kigo nem pel in aum tan ahi. Phat chomkhat jouvin Ron kiti pa in Victoria chu car hoitah lima car la chun ahung pui tan ahi. Hitia amani car a kona ahung kum kum lhon chun, Ron in Victoria chu seiphat sanga chun, nasam nahin kisem chai man poi tin aga sei kit in ahi. Mihem jousen among mong a pachat na hi, hoitah le hoitah le kingaicha ahin, ahinla ana seilou phat na chun Victoria chu alung ahang in gangchel in hiche hall sunga chun akailut tan ahi. Alangkhat a Jason in jong Rachel chu akouvin, kagel thei tapoi, hijeh chun eini tua pat a kikhen mong mong ding ahitai tin Rachel koma chun asei in ahile Rachel jong chu alung ana lheh jeng in Jason koma chun kap pum pum in in lama ana kile tan ahi. Alangkhat a Ron toh Victoria jong hiche hall sunga chun atou lhon in ahile Victoria in Ron umchan chu aven in alung ahang lheh jeng in, akibol theisah dan, akisah dan chu aven in alung ahang lheh jeng in achai chai na in Ron koma chun asei in, ken mi kihisah ahilou le mi kibol theisah kadei poi, ken mi lungtheng, mi ching ahilou mi pha kadei ahi bouve, mi kitah kadei ahi bouve tin Ron chu kom chun adalhah in hiche houin lang chu, OCD Church lang chu ana jon tan ahi. Victoria houin chu agalhung in ahile, concert vang chu ana kichai tan ahi. Pastor pa ana ding joh in pastor pa in koi tabang testimony seinom um a le nasei thei u ahi tin ahi. Hitia pastor pa ana sei pet tah chun Victoria chu achangseh ama seh seh ading ahi chun pastor pan akouvin nahung sei thei ahi boinu tin ahile. Victoria chun thase tahsan stage lang chu akaldoh tan ahi. Ama jong testimony asei tan ahi. Phat masa lai chun Christian, lhema Christian iti, Christian ho umchan kana tho ahin. Ahinla, tuin vang pasal khat jal in, hiche mi khat jal in tunin khun Christian dihtah, tahsan dihtah chu ipi ham ti kahetai. Tua konin Christian dihtah, tahsan cha dihtah kahitai, tin aphongdoh tan ahi. Hitia asei chu Jason in jong gal a konin TV in ana ven ahi. Hitia ajah phat in Jason jong akitai lheh jeng in ahi. Testimony asei chai chai chun Victoria jong hiche chu washroom lang chun alhai jel in hiche chun aga kisutheng tan ahi. Hitia ama um laitah chun Megan kitinu chun ahung tohdoh kit in amanu aka chu alhiso chu amun ahile aman jong ahung in ahung lhem lungmong tan ahi. Amani phat chomkhat kihou jou lhon in Victoria jong hiche akal a chun ahung kitoldoh kit tan ahi. Hitia akal a ahung kitoldoh doh chun Jason in jong ahin del peh kit in ahile, hiche chu masang lang chun ahin phan kal mai a chun ading tan ahile, Victoria jong emergency brake chu ahin lhon ahile akikham chot jeng in, hichun Jason in jong Victoria koma chun ngaidam akithum tan ahi. Tichun amani loicha hina jong chu ahung kigui jop pan kit tan ahi. Aban kit a chun hiche a insah u jong chu amahon lhandohna chuteng le in neiten alo ding uvin thensona jong chu anei tauvin taona ahin abonchan amang tauvin ahi. Hitia chun Victoria unu hiche amanu natohna kiholna jong chu amu tan Victoria koma chun asei le amani jong akitai lhon lheh jeng in ahi. Phat chomkhat jou chun amaho jong hitia chun program ho jouse ahung kichai phat na chun Victoria jong Jason koma ahung in Jason koma kipa thu asei in aman ahin lamkai a chuteng le ama khonung jui thei a um jin ama koma kipa thu asei amani jong hinkho nomtah in ahin mang kit lhon tan ahi. Thusim tahtah ahung kitho ahin amani hi kicheng lhon ham kicheng lhon lou ham ti vang chu akihe tapon ahi. Hijeh chun tunia video chaina gei hoitah in ahin ngai jeh in achunga kipa thu kahin sei in, jildoh thei, hoidoh thei nahetna ahile Christian lhem a kium in chuteng le bolthu Christian kium in chuteng le Christian tahtah jong kium in. Nang jal a mi khat jong Christian hung hithei chuteng le nang jal a mi khat in jong Christian ahina ahilou ahile iti kou jongle chun Christian chu athet jeng thei ahi. Hijeh chun Christian sopi u le nao teho, hinkho chingthei tah in mang u hite ti hi achaina pen a kitemnau ahi. Kakipah.